Taltech taskus , toome igal teisipäeval sinuni tõeliselt huvitavad lood meie ambitsioonikate tudengite , inspireerivate õppejõudude ja põnevate teadlastega . uurime , mis elu elatakse ka meie kolledžites Saaremaal , Tartus ja Kohtla-Järvel . kuula meid ja saad teada , kuidas me päriselt maailma muudame . tere tulemast , TalTechi podcasti , Priit Suluste tervist . mul on nii hea meel olla sellel imeilusal suvepäeval siin Kuressaare kolledžis ja sinuga vestelda väga huvitavatel teemadel , sest et sa oled taustalt endine võistlussportlane ja praegune tennisetreener , aga mis seob siin Kuressaare kolledžiga , on see , et sa oled meretehnika ja väikelaevaehituse rakenduskõrghariduse tudeng ning lisaks oled sa ka meretehnoloogia kompetentsikeskuse katsespetsialist . täpselt nii . väga keerulised tiitlid , aga räägi pisut endast , et kuidas sa jõudsid siia kolled ? isse ja kuidas sa jõudsid üle , üleüldse sellise erialani ? alustame sellest , et gümnaasiumi äh, ma lõpetasin aastal kaks tuhat kolmteist ja tol hetkel ma ei olnud üldse kursis , ei olnud kindel , mis on tulevikus teada . et äh, seega antud ajahetkel ma tegelesin ka tennisega ning selle juures ma püsisin äh, . tegelesin nii võistlusspordiga kui ka tennisetreeneri tööga . ja sa oled lausa ju Saaremaa tennisemeister . jah , paari , paaril korral Saaremaa tennisemeistriks olen tulnud äh, ja samuti ka noortes olen , olen paremikus , Eesti noorte paremikus olen . aga kuidas jõudis üks tennisemängija siis merenduseni ? jõudsin niiviisi , et äh, kui ma mingil hetkel ei olnud kindel , mis ma tulevikus teada on äh, , siis ühel hetkel , kui äh, ma tundsin , et äh, et ma soovin , soovin nüüd edasi õppima minna , sest meretehnika väikleja ehitusel just see , mis mind kõige rohkem kõnetas . just sellepärast , et suviti ma veetsin väga palju aega maal , meil on , maakoht on mere ääres ning , ning tihti olime rannas . rannas vaatasin kaugel horisondi möödasõitvaid laevu ja, ja mind alati huvitas , kust need laevad tulevad , kuhu need lähevad . ja , ja seetõttu on meri väga hingelähedane olnud ning äh, Kuressaares elades äh, oli , oli selline võimalus , kus , kus antud eriala oligi mul võimalik õppida ehk meretehnikate väikla vee ehitust . et äh, oma töö ja pereelu kõrvalt siis sobis sessioon õppima väga hästi äh, . samuti eriala oli väga huvitav ja , ja nii ma siia tulin . sul oli kuus aastat jäi vist äh, sellist nii-öelda pausi kui sa lõpetasid keskkooli ja lõpuks siis leidsid oma , oma nii-öelda kire ja, . jah , jah , et lõppude lõpuks olete oluline on see , et igaüks teaks seda , mis neid kõnetab , et et ei ole vaja vastu tahet , mis midagi õppida . olles teinud erinevaid podcaste sellel aastal just ka tudengitega nagu sina ise , mõned , kes on nooremad , mõned , kes on vanemad , siis hästi tihti just seda ma ka märkasin , et keskkooli lõpetanutel ähm, oligi just tihti see hirm , et nad ei teadnud , mida nad teha tahavad äh, . ja , ja sina oled selles suhtes selline hea näide , et sa võtsid , võtsidki selle aja maha ehk siis tasa ja targu , aga sa lõpuks siis leidsidki selle , mida , mida sa päriselt teha tahad . täpselt nii jah , et , et, et, et jah , lõppude , lõpuks siis oluline ongi , et millega ma väga rahul olin , oli see , et ma lõppude lõpuks sain selgusele , ma võtsin küll selle aja , aga oluline oligi see , et ma lõppude lõpuks jõuan sinna punkti , kus ma saan aru konkreetselt , mida ma tulevikus teha tahan . et see , see paus , ma arvan , ma arvan , oli , oli minu jaoks vaju- , vajalik , võib-olla samuti kasulik . aga kellena sa näed ennast , sa oled lõpetamas nüüd juba üsna pea ? kellena sa näed , et mis võimalused on sulle avanenud , et sa oled õppinud lõp just seda eriala ? meretehnika vaiksema ehituse tudengina või , või lõpetajana on mul , on mul võimalik saada inseneriks , kes tegeleb kõiksugu meretehnikaga , see võib olla meretuulikutse , see võib olla mingisugused platvormid , mis on vajab projekteerida kas või kuhugi merekeskkonda , sadamatesse , kesta- kogu see paatidega , jahtidega , et me , me teame , miks asjad ujuvad , miks asjad ümber lähevad veekeskkonnas . mis , mis on sellised dünaamika põhitõed ehk see tähendab seda , Äh, millest koosneb näiteks laeva takistused äh, , kuidas seda vähendada , et , et äh, nende teadmistega on mul võimalik töötada nii väikelaeva projekteerijana , ka suuremate laevade projekteerijana kui ka kui ka nagu ma ennist ütlesin , siis siis muu mere , meretehnoloogiaga . aga kui sa nüüd vaatad sellist suurt pilti ja mõtled , mis oleks sinu suur unistus ? kuhu sa lõpuks tahaksid välja jõuda ? minu eesmärk on omandada sügavamad teadmised meretehnikast , kus , kus ma suudan projekteerida ja analüüsida laevakeresid . kas sinu unistuste hulka võiks kuuluda ka soov töötada kusagil Eestist väljaspool ja kas on võimalik seda tööd teha siis elades Kuressaares näiteks ? seda tööd on võimalik teha Eestis ja just antud erialal , ma usun , leiab kõige rohkem tööd just Saaremaal . Saaremaal on väga palju laevaehitusettevõtteid . et siin karjääri teha on , on super võimalus . lisaks on , on võimalik antud erialal ka ka minna tööle välismaale et äh, nagu me teame äh, , meri ei kao mitte kuhugi , laevad ei kao mitte kuhugi ja ja töö , tööpõld on lai . et , et äh, aga ise antud hetkel siis äh, olen , olen antud asukohaga Saaremaal väga rahul , et äh, kasvatades lapsi , siis neil on ideaalne kasvukeskkonnas . aga mis sa veel äh, naudid äh, ? Saaremaal elamisest , et enne natukene rääkisime , et selline hea rahulik keskkond , selline tunne , et justkui sul on aega , et ei ole kogu aeg kiirustamist , et mis on just need sellised erilised märksõnad , mis sa , mis sa tahaksid esile tuua ? jah , aeg , aeg on see , mis siin on , on natuke teine võib-olla kui , kui mandril , et mis mulle meeldib Saaremaal , Kuressaares eriti , et kõik on lähedal , ei ole liiga teha liiklus , vähe närvilisust on , et ja kuna ma kasvatan ka kahte last , siis see on minu , minu arust ideaalne keskkond meil siin kasvamiseks . julgen lapsi õue mängima saata , ei karda teada liikluse pärast . samuti Saaremaal on ideaalne loodus , meri on lähedal ta ise käin tihti kalal , siis , siis minu jaoks on Saaremaal kõik olemas . sa jagasid seda , et Saaremaal on väga mõnus elada just sellepärast , et sul on siin lastel turvaline , hea , rahulik ja mõnus , aga kuidas on õppimisega lood , et kuidas on Saaremaal Kuressaare kolledžis õppimisega , kas see on ka siis pisut rahulikum või saad sa seda kuidagi oma iga päeva elutempoga sobitada või kuidas see osa sulle sobib ? kui ma tulin meretehnikaga väiklavahe ehitust õppima , siis mis mulle väga hästi sobis , oli , et siin oli sessioonõpe . sessioonõpe mulle sobis sellepärast just , et ma olin täistööaga tennisetreener ning samuti on , on pere , kelle eest , kes loob aega siis siis sessioonõpe , mis on korra kuus , kestab kuus päeva järjest , sobis mulle super hästi . et , et see , seal on suurem rõhk on küll iseseisval tööl , aga samuti seal on võimaluse tegeleda oma tööga edasi samaaegselt õpingu kõrvalt ning samuti , samuti on võimalik tegeleda ka perega , et et ma ei ole päevad läbi siis nendest eemal ja , ja see on just see põhjus , miks miks mulle see meretehnika väikelaevaehituse õppekavaga ka, ka väga hästi sobis mm ? -hmm, kindlasti pereinimesele on see , on , on väga oluline faktor ja , ja väga oluline teada , et ise õpin ma magistrantuuris ja seal on samuti sessiooniõpe ja , ja selles suhtes on see kindlasti väga-väga vajalik , et sellisel kujul on võimalik ka omandada kõrgharidust . aga räägiksime natuke ka sinu väga huvitavast lõputööst mis siis kannab ametlikku nimetust Vesi-jalgratta meresõiduomaduste tagamine . aga kuidas sa seda lihtsalt kirjeldaksid ? mis , mida sa täpsemalt siis uurid mm ? -hmm. alustame võib-olla sellest , mis on Vesi-jalgratas . ma korraks küsin , et kas see ongi minu küsimus ongi see , et kas see on seesama , mida sa seal pidula veikpargis näiteks näed need Vesi-jalgrattad , kus peal äh, sõidetakse või , või mis Vesi-jalgratast üldse jutt käib äh, ? põhimõtteliselt sul on õigus ja vesijalgratas on , on , ongi just need , mida me näeme kuskil äh, Vallikraavides äh, , Pidulas äh, , meil siin on äh, Saaremaal sellised asjad , et äh, vesijalgratas siis on äh, , on selline veesõiduk äh, kus äh, äh, ütleme , et äh, käitursüsteemiks on just äh, vä väntamine , et inim inimjõul äh, inimjõul liigub siis äh, veesõiduk edasi , et inimesed on veesõidukisse vinge väntavad . et äh, küll aga minu veesialgratas äh, erineb äh, selle poolest , et äh, et see on puhtalt äh, suunatud sooritusele mm . -hmm mitte mugavusele . ehk siis nagu me enne rääkisime , et see vesijalgratas , mis sina uurid , on siis justkui nii-öelda see , kui me võtame nüüd tavalise jalgratta , eks ju , on siis justkui see spordiratas ja siis see , mida , millest mina rääkisin , mis on seal näiteks seal pidulavõimepargis , eks ju , et see on siis nii-öelda korviga ratas , mis on selline mugav ja , ja vähe võib-olla selliseks nagu mitmekülgsemaks kasutamiseks , kas see on korrektne ? see on väga hea võrdlus okay. . okei . väga hea võrdlus , et et ühe , ühe sõiduki eesmärk siis on mugavus , et , et inimesel oleks mugav , aga teine , teine sõiduk siis on orienteeritud just sooritusele , et meie projekteerime antud vesijalgratast eesmärgiga osaleda rahvusvahelisel võistlusel , kus osalevad ka teised ülikoolid ning seal on väga oluline kiirus . ahah , kus sellised võistlused toimuvad ? viimane aasta antud võistlus toimub , toimus Kiilis , mis asub Saksamaal . ja kas see ongi siis selline spetsiaalselt nii-öelda spordivesi jalgrataste võistlus või ? täpselt nii . väga huvitav aga me enne rääkisime sellest nii-öelda sinu lõputöö ametlikust nimest , aga , aga mis see põhieesmärk on , et kas see tähendab , et sa siis uurid seda , kuidas see vesijalgratas püsiks vee pinnal ? lihtsalt öeldes . minu lõputöö põhieesmärgiks on luua vesijalgratta kere . aga samas vesijalgratta kere projekteerimisel on arvestatud sellega , et sellel oleks võimalikult väike takistus ehk ta liiguks läbi vee võimalikult sujuvalt , aga samas me ei tohi unustada seda , et kui me teeme liiga kitsa kere , siis on oht , et me ei saa üldse selle vesialgrattaga võistelda , sellepärast et see läheb lihtsalt ümber . seega minu uurimisvaldkond antud lõputöös on just vesialgrattakere stabiilsus ehk kas ta läheb ümber või mitte ning samuti , et , et seal oleks võimalikult väike takistus . kas te olete jõudnud juba ka katseteni , et sa oled füüsiliselt saanud seda vesijalgratast juba proovida ? füüsiliste katseteni me ei ole jõudnud , kõik katsed , mis me teeme , on , on tarkvaralised arvutuslikud katsed ning see on just see , mis teeb igasuguse tootmise meil efektiivsemaks , et me ei pea valmistama füüsilist mudelit selleks , et katsetada , et näha , kas see töötab või mitte , et me analüüsime tarkvaraselt läbi nii stabiilsuse , mis , mis siis on püstuvused , kas läheb ümber või mitte , tarkvaraselt analüüsime läbi takistused , ning just selles etapis me hetkel oleme , et me ei ole teinud veel füüsilise otsa . aga see eesmärk on ikkagi jalgratas , vesijalgratas valmis heituda ? absoluutselt . ja millal seda võib siis näha oma silmaga ? loodetavasti me saame antud vesijalgratta valmis järgmise aasta jooksul . ootame põnevusega , aga kas sa võid veel oma uurimustööst tulenevalt selgitada hästi lihtsalt , et kui ma nüüd olen selle vesi jalgratta peal , et kuidas see, see vesi jalgratas siis püsib veepinnal ? nagu iga teine laevakere , sellele kehtivad teatud seadused , et miks asjad ujuvad , mis ei uju . et meie oskame väga täpselt öelda , et kui sügavale objektid teatud raskusega vajuvad , et et täpselt nii , niiviisi me oskame ennustada eh, miks või eh, kas see , kas see vesi-jalglatas , mis me nüüd vette laseme , kas tujub või mitte , et aga selleks , selleks on vaja tulla siis ma arvan , meretehnika väikelaevaehitust õppima , et , et et need teadmised omandada . et täpsemalt aru saada , mulle tundub ka äh, , aga mis oleks sinu selline lõpusoovitus või lõpumõte , et me rääkisime siin nüüd sinu teekonnast Kuressaare kolledžisse , me rääkisime sellest , kuidas Kuressaare või Saaremaal üldse on , on väga mõnus elada ja ka sinu väga põnevast lõputööst . et kui sa võtaksid selle kõik kokku , siis äh, mida sa ütleksid mõnele inimesele , kes praegu sai sellest võib-olla mingisuguse sellise mõtte taha , et aga järsku peaks ka tulema proovima . ma arvan , et kui inimesel on piisavalt suur tahe , siis ta saab igal juhul eh, hakkama , ta jõuab sinna , kuhu ta soovib . aga küsimus ja küsimus on , et kui kõvasti ma seda soovin , kui palju ma seda tahan eks ta on nii igas eluvaldkonnas , et kui sa midagi päriselt tahad , siis sa leiad selle võimaluse ja kui sa seda ei taha , siis sa leiad vabanduse . absoluutselt <laughs> . aga suur aitäh sulle , Priit , selle põgusa , aga väga huvitava vestluse eest ja palju edu sulle lõputöö uurimisel ja. ning loodame , et siis juba järgmisel aastal saame seda vesi jalgratast oma silmaga näha ja ja et sul seal võistlustel ka siis väga edukalt läheks . loodame , aitäh teile aitäh ja suur aitäh meid vaatamast-kuulamast ja järgmise korrani . Alpteck taskus , tõsiselt huvitav . igal teisipäeval Spotify's ja SoundCloudis .